Saludu a totus e beni torraus a Arrexonus de Sardu. Oi chistionaus de sa segundu parti de sa storia 'e su sardu, de is bizantinus fintzas a oi. In s'Otuxentus is arabus fiant cunchistendi totu su Mediterraneu, però sa Sardinna dd'ant lassada a perdi, ca nosu sardus nareus no femus aici bonus de ddus fai intrai, nosu femus connotus cumenti segadoris de concas. Però, mancai cun custa nomea de sardus malus, is arabus sighiant a sdorrobai is logus acanta de mari. Po custu in s'annu milli is sadrus iant pediu s'agiudu a is pisanus e genovesus e duncas is pisanus e genovesus funt incumentzaus a intrai a Sardigna, ca s'agiudu insoru no fiat po de badas e sa lingua insoru est incumentzada a intrai, prus chi totu in Tàtari, sa lingua chi innantis fiat sardu logudoresu, at cumentzau a mudai e bessendi giai giai una bariedadi italiana. Difatis issus ant perdiu sa essa po fai su plurali, essa chi est tipica de su sardu e ateras linguas latinas, intamis immoi issus faint su plurali a s'italiana aciungendi una vocali. Ant perdiu is formas verbalis sadras arremprasadas dae is formas prus italianas. Sa lingua italiana chi in su tempus fiat no fiat ancora standardisada, naraus diaici, ma fiat in sa bariedadi pisana e genovesa, apu nau chi est cumentzada a intrai in in su sardu puru, prus pagu de su chi si pentzaus, po nai su toscanu vecchio est bessiu beciu betzu in in sardu, calincuna forma verbali est intrada cumenti su su congiuntivu imperfetu in campidanesu, comuncas prus pagu de su chi si pentzaus. Faci su millicuatruxentus sa Sardigna bessit ispanniola e catalana e cumentzant a intrai meda fueddus de cussas linguas. Po nai totus oindì naraus fusteri, sabateri, pecheparderi, chi funt fueddus catalanus. Nosu naraus Po su colori de limoni oindì naraus grogu, no prus a colori limoni, e grogu ndi benit de su de su catalanu groc. Nosu naraus lègiu o lezu, chi ndi benit de lleig catalanu, nosu naraus in logudoresu feu, chi ndi benit de feo, e medas atrus fueddus. Faci su millesetixentus sa Sardigna bessit piemontesa e giai giai luegus is piemontesus circant de arremprasai sa lingua autoctona chi fiat su sardu cun s'italianu. Po fai custu ant imperau una manera chi imperant in chi ant imperau in atrus logus de s'Italia, est a nai a italianisai sa lingua 'e su logu. Duncas po issus fiat prus simpri passai de unu sardu italianisau a s'italianu e intzandus ant incumentzau a nci bogai de su fueddai nostu is fueddus chi a issus ddis pariant lègius, est a nai tropu sadrus. Duncas grogu est bessiu giallu Ajaju est bessiu nonnu, fradili est bessiu cuginu e aici nendi, sa lista est longa meda, a dolu mannu. In su millinoixentus, cun su fascismu, su sardu cumentzat a essi postu a una parti de mala manera, perou su chi at diaderus portau giai giai a sa morti su sardu est, nareus diaici, sa democratzia a pustis de sa gherra, ca in dònnia scola su sardu fiat postu a foras de sa lei, in is logus faiat a biri cartellus anche ci fiat scritu È vietato sputare e parlare in sardo. Est a nai, ant postu in ant postu in paris una manera de fai bassinera meda, est a nai a cercai, cun sa cun d'una manera de fueddai, est a nai a fueddai su sardu. Custu est arratzismu. S'arratzismu est sighiu fintzas, potzu nai, a dinanti ariserus, ca po nai, ancoras in is annus de noranta nci fiat genti meda chi fiat contras de sa lingua sarda e contras de su nascimentu de una lei chi podessit amparai su sardu in sa scola o chi faiat intrai su sardu in s'ofitzialidadi. Deu m'arregordu ca in in s'acabu de is annus noranta, candu fiat nascendi sa lei cuatru otu dus, chi una parti meda de is politicus, de manca e de dereta, boliant no boliant custa lei, però a s'acabu dd'eus tenta e oindì su sardu, a su mancu in su paperi, tenit deretus meda, deretus chi però is sardus no funt imperendi. Po nai, sa lei cuatru otu dus si narat chi fait a imparai materias in sardu in sa scola, po nai sa matematica in sardu, sa geografia in sardu, sa storia in sardu, però giai giai nisciunus ddu fait, poita ca is sardus no funt pedendi custu in sa scola. Duncas, nareus diaici, su traballu chi tocat a fai est longu meda. Po custu seus fendi custu videocursu, nareus diaici, po agiudai a cumprendi a is sardus chi sa lingua insoru est unu scrusoxu e duncas tocat a dd'imperai de sa manera mellus. Cun custu si saludu e si torraus a intendi sa borta chi 'enit. A si biri!